Aijja héçe dalal ókkol mane ki video ókkol besa kina gorédde, híndilla maincór hañsé modde no táiba onora. Yián mane ki ze sóiyi mamala zar hañsé mane ki ziyán za fore híyan no zadde hétolla. Beci beci video ókkol diyo onora. Uggwá boin asé, añára uggwá fura zamai diya, añára to kessú nai, cócur moti kessú nai. Añára oro succe diya, 4 mac ói giyé. Añár mattú ekkán tiya nai, magi kuzi añáre ekkán sábana di no fare. E video gán beci beci gorí share gorí do, duniyar kune kune foóñsaiben. Añár nam besodde híinore añí hono hoi der, kintu añáttu video sáte, video maddome aá foredde dekíle hé, tuáñra horam no hoiyó, añár nam besa bon gorí felo, tuáñrar ham tuáñra zindilla goríbo, goríbo. Bái, onolla hás gorí beci beci cúkuriya. One mehénnot gorí aré, mor hefzohana gánor mazé liyan, Kuran Córif, híndilla solar beteri loi di faijjé de, onolla buli aré onolla beci tehe dilor sáte dua. Ekkán emergency message loiyane añí házir óiyi onorar muúntu, hás gorí aijjar e message gán, e video gán onora beci beci share goríba buli acá ummid gorí no. Ki message óile añí onora cúndor gorí kúla hala gorí ane onorar demakor modde gole de héndilla gorí buzái aiccúm. Please onora e video gán share gorí diba. Kiyólla buli hoile bái, añár ekkán izzot asé, añáre duniyai sine, étolla buli beci beci báinne Bangladecor zobinottún añáre beci beci kessú video ókkol ikká ikká share gorí ane, añár nam loi loi ane de asé, kessú ham ókkol gorér, gorók goi ocubida nai, kintu onora ze honó ekkán video muúmikká aiccé de dekíle, onora ekkán sual goríba de, modot goríbar agottún, kiyóno? Modot gorá foredde dekíle onora ekkán endilla gorí sual goríba, aijja zibá niki biyarima manúic video uiththé, manúic íbar lombor, noóile manúic íbar maar lombor, noóile manúic íbar báiyor lombor, noóile manúic íbar kiyór lombor, fuar lombor. Héndilla tákodde dekíle onora mucáhada goró. Areggúa manúic zaine video gorí, zendilla niki social mediar modde viral goríbo, híyar modde gorbor asé, gondogol asé. Hétolla mor báiyain, aijja onorare añí amottú request gorí de, onora modot goró, modot óile beci dóñr sis, modot gorár modde beci faida, nizor amodonir modde borkot asé, nizor mane ki musibotottún Allah de asé dure raké. Hétolla modot goró onora. Modot gorár fúañti fúañti ki goríba onora, kintu zasai basai gorí ane asé onora modot goró, mucáhada goró. Aijja añár lai só, noóile onora mane ki hoto maincé hoto dilla cekayet ókkol goijjé. Añí ehóno hoidde onora zodi añáre video ókkol doya foredde dekíle, mor báiyain, zibá niki biyarima manúic, zibá niki maiyafua horedde forer, ziyán niki madrasalla lager, hítara sóiyi lombor dodde dekíle añáre onora video ókkol di fariba. Aijja héçe dalal ókkol mane ki video ókkol besa kina gorédde, héndilla maincór hañsé modde no táiba onora. Kiyólla hoidde mor báiyain, yar age mui beci fottom faiyum héndilla modde, hétolla ehóno onorare hoómodde, yián mane ki ze sóiyi mamala zar hañsé mane ki ziyán za fore híyan no zadde hétolla. Beci beci video ókkol diyo onora añáre, añí no tuli de, sirif ekkán ohomane. Kiyólla buli hoile, héndilla hamor modde maincé hono tiya háde no, lode no, kintu kessú cekayet aiyé de, gorí de bálai cekayet. Héndilla ham ze honikka social media goijjó dekíle ek háttar bútore cekayet zaibo, zaibo, yián guarantee diya. Kiyólla tuñí goríba de uggúa, tuáñr zoriya zodi uggúa maincé bála hásil gorí faredde dekíle, faida hásil gorí faredde dekíle, mane ki, yián só diya. Kintu foroborti bálair modde bura ói zagói, kiyólla cekayet aiyé. Mor báiyain, hétolla hoómodde mui, onora ze biyarimma íbar lombor direct saiba, tóile video modde ham goríba, video tuliba. Aijja utte zaine video dibo, hín añí no goríyum. Añí mana gorír, zibá niki biyarimma híbar lombor di faredde dekíle, onora añár hañsé video diba, beci beci video ókkol no tuli, onora guccá no óiba, hás gorí de asé, yián de asé añáttun, kessú maincé añár cekayet goijjé, yián añí ohomani fai de, hétolla buli aijja añáttun hotá iín fua foredde. Onora buzí faijjó buli acá gorí mor báiyain, e video gán beci beci gorí share gorí do, duniyar kune kune foóñsaiben. Añár nam besodde híinore añí ehóno hoi der, kintu añáttu video sáte, video maddome aá foredde dekíle hé, tuáñra horam no hoiyó, añár nam besa bon gorí felo, tuáñrar ham tuáñra zendilla goríbo gorógoi, koumore zendilla bóut di hába hoógoi, kintu añár nam no besiba re. Añár namor modde ehón endilla aibó de, zibá biyarimma, thík híbar lombor. Híbar lombor faiyí de dekíle añí video gorim de, noóile añí video modde honikka rattún, mane ki añáre honikka tolot dór no, honikka añáre zobordosti ham gorá no fariba. Suabor baste goríyum, suab fai de héndilla ham goríyum de. Añí ehón suabor baste goríyum, o manúic tiya no fabo, ze manúic video dibo, íba tiya gín há felaibo. Añí endilla ham no sai. Thík asé na? Añárattú hono social media ziín ham gorír, iínottú hono tuáñra tiya foicár hono zoruriyot no, tuáñra tiya foicá no saibo. Kintu uán sade uggwá Rohingya koum dekíyane fet fure, yíanolla buli bála goittó sa, kintu last umot zaine bura ói zagói. Hotá buijjó né? Hétolla mor báiyain, ehón rekod, akkó zakkó rekod, friendshipor rekod, bondú bandúr rekod, iín tái zagói, híinottú tuáñra dure tákiba, iín de asé foroborti zaine ducmon óile mottor, híin estemal goré maincé. Hétolla hoitó mor báiyain, mor video gán share gorí do, fottík Rohingya báiyainne, mane ki zani loi fare fán. Cúkuriya onorar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.